Seigneur bien-aimé, en cette nuit je m'approche de toi avec un cœur brisé pour élever cette powerful night prayer for God's protection over you and your loved ones. Je te rends grâce profondément, Père, pour le jour qui s'achève, pour la vie que tu as soutenue de ta main puissante, pour la famille qui marche à mes côtés, et pour les miséricordes qui se sont renouvelées sur moi depuis l'aube jusqu'à maintenant. Combien de fois, même sans le percevoir, j'ai été entouré de ton soin invisible, protégé de dangers dont je ne connaîtrai jamais les noms. Aujourd'hui, dans le silence, je reconnais, chaque respiration fut grâce, chaque petit détail fut un don de ton amour. Merci Seigneur pour la table qui n'a pas manqué, pour le foyer qui m'a abrité, pour les conversations simples qui ont réchauffé le cœur et même pour le silence qui m'a appris à entendre ta voix. Merci pour les moments de joie inattendus et même pour les larmes qui sont devenues prières devant toi. Comme il est écrit, les bontés du Seigneur sont la cause de notre survie, elles se renouvellent chaque matin, elles-mêmes 3, 22, 23. Mais dans cette même gratitude, Seigneur, je plie aussi les genoux de mon cœur pour confesser ma fragilité. Tant de fois, dans la course de la vie, j'ai laissé l'anxiété m'envahir. Tant de fois, au travail, je me suis perdu dans les soucis liés aux factures, aux objectifs et aux incertitudes. Tant de fois, dans la maison, j'ai prié moins que je n'aurais dû. J'ai parlé plus que nécessaire et j'ai aimé moins que je pouvais. Pardonne-moi, Père, pour les instants où je me suis caché derrière la routine et où j'ai oublié de chercher ton visage. Je reconnais, Seigneur, que sans toi, je ne peux rien. Chaque nuit, en 2025, je vois combien le monde devient plus rapide, plus exigeant, plus chargé de pression invisible. Les personnes de mon âge, entre 30 et 65 ans, ressentent le poids du temps, de la fatigue, de la solitude, de la comparaison que les réseaux sociaux imposent sur les épaules, des attentes que la vie ne cesse de réclamer. Combien de fois je me suis vu réfléchir devant le miroir, mélancolique, me demandant si j'avais fait assez, si ma vie fleurissait réellement devant toi. Et c'est à ce point, Seigneur, que je me répands en repentir. Je t'avoue les fautes cachées, les pensées qui m'ont éloigné de l'espérance, les sentiments de peur et d'impuissance qui m'ont si souvent dominé. Je t'offre l'orgueil qui insiste à me tromper, les paroles dures qui ont blessé ceux que j'aime, les choix précipités que je n'ai pas portés devant ton autel. Apprends-moi à dépendre entièrement de toi, Seigneur. Je ne veux pas reposer cette nuit soutenue par mes propres forces, car je sais qu'elles sont fragiles. Je veux reposer dans la certitude que tu es mon abri, ma forteresse et mon gardien fidèle. Comme le psalmiste l'a déclaré, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. PS 91, 2. Et ainsi je trouve le repos, Père, non pas dans les œuvres de ma journée, mais dans ta grâce qui est plus grande que toutes mes fautes. Je me rends à toi, Seigneur, car je sais que c'est dans le silence de la nuit que le cœur trouve l'endroit le plus sûr, tes bras éternels. Amen. Père bien-aimé, en cette nuit, je viens devant toi avec un cœur qui aspire à tes soins. Je t'implore pour ta protection sur ma maison, sur chaque mur, chaque fenêtre, chaque espace où je respire ta paix. Que ta présence, Seigneur, soit une muraille invisible autour de ma maison. Mets tes anges comme sentinelles à chaque coin, nous gardant du mal et apportant la sérénité à nos cœurs. Que chaque chambre soit illuminée par ta lumière, et que chaque vie dans cette demeure soit enveloppée de ton amour inébranlable. Je t'adresse cette demande, Seigneur. Donne-nous la paix dans le repos. Que lorsque nous nous couchons, le poids du jour soit remplacé par la légèreté de ta présence. Que l'esprit fatigué soit renouvelé et que le cœur troublé soit apaisé par le souffle de ton esprit. Accorde-nous la sérénité intérieure, Père, afin que nous ne soyons pas dominés par l'anxiété de demain ni par les souvenirs amers d'hier. Que nous puissions nous reposer avec confiance, sachant que tu veilles sur nous. Et que les songes de cette nuit soient paisibles, nourris d'espérance, libres de peur et de tourments. Comme le déclare ta parole, je me couche dans la paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4e, 8e. Seigneur, tu sais combien la vie en 2025 porte des défis profonds. Nous vivons des jours où le cœur humain est pressé par les nouvelles de guerre, par les incertitudes financières, par des maladies qui apparaissent et par un monde de plus en plus divisé. Souvent, nos pensées sont encerclées par la peur de l'avenir,
par les préoccupations pour la famille, par le poids de responsabilités qui semble ne jamais finir. Mais je choisis de m'accrocher à la foi. Je choisis de me reposer dans tes promesses qui ne changent pas, même si tout autour change. Tu as toi-même dit que rien ne pourra nous séparer de l'amour du Christ. Romains 8, 39. Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les principautés, ni les choses présentes, ni celles à venir. Voilà la sécurité que je porte au milieu des tempêtes. Ton amour est ferme, éternel, et c'est en lui que je trouve le repos. Même si je me sens faible, je me souviens que ta grâce me suffit et que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. 2 aux Corinthiens 12e, 9e. C'est pourquoi, Seigneur, je déclare que je suis fortifié en toi, que je peux affronter les afflictions. Car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Et maintenant, Père, avec ce cœur fortifié, je me tiens dans l'intercession. Je prie pour les nécessiteux, pour ceux qui aujourd'hui n'ont pas d'endroit où se reposer, pour ceux qui ne savent pas d'où viendra le pain de demain. Que ta provision les atteigne, que des portes s'ouvrent et qu'ils fassent l'expérience de la fidélité de tes mains. Je prie pour les malades, Seigneur, pour ceux qui sont dans les hôpitaux, chez eux ou qui taisent leur douleur en silence. Étends sur eux ta main de guérison. Allège leurs angoisses et accorde santé et espérance. Je prie aussi pour les endeuillés, pour ceux qui ont perdu un être cher et ressentent un vide qu'aucun mot ne peut combler. Console-les, Saint-Esprit, par ton étreinte invisible, apportant la paix au milieu des larmes. Transforme la nostalgie en souvenir doux et renouvelle la certitude de la vie éternelle en Christ. Et Seigneur, j'intercède pour les égarés, pour ceux qui marchent sans direction, qui se sont éloignés de toi ou qui ne t'ont pas encore connu. Touche leur cœur. Brise les chaînes spirituelles qui les retiennent et attire-les par ton amour rédempteur. Que des âmes soient sauvées, que des familles soient restaurées et que des foyers soient remplis de ta lumière. Enfin, Père, je prie pour chaque foyer en cette nuit. Que ta paix soit répandue comme une huile précieuse sur les maisons. Que ta consolation soit un souffle de vie dans les lieux marqués par la douleur. Et que ta présence soit un refuge là où il y a de la crainte. Je crois, Seigneur, que ton amour est plus grand que toute obscurité et que, même dans les heures les plus difficiles, la victoire est déjà nôtre en Jésus-Christ. Et ainsi, Père, je dépose tout devant ton autel, ma maison, ma famille, mon cœur et tous ceux que j'invoque dans l'intercession. En toi je me confie, en toi je me repose et en toi j'espère. Amen. Père bien-aimé, en terminant cette prière, je me présente devant toi avec un cœur incliné, dans une profonde gratitude. Merci Seigneur pour ce jour que j'ai vécu, pour les heures de travail qui m'ont soutenu, pour les conversations qui ont réchauffé l'âme, pour les silences qui m'ont appris à te chercher. Merci pour les petits signes de ton soin, la nourriture qui n'a pas manqué, l'étreinte qui a apporté la consolation, le message inattendu qui a renouvelé l'espérance. Tout ce que j'ai et tout ce que je suis vient de toi, et je t'offre chaque instant vécu, chaque geste offert, même les erreurs que je reconnais devant ton autel. Seigneur, je t'élève ma louange pour tes œuvres qui se révèlent jusque dans les détails les plus simples. Je t'élève ma louange pour la création qui repose sous le ciel étoilé, pour l'air que je respire, pour les souvenirs qui me soutiennent et pour les rêves qui fleurissent encore dans le cœur. Je t'élève ma louange parce que je sais que rien de ce que j'ai vécu aujourd'hui n'a été vain. Même les difficultés ont été des instruments de ton soin, forgeant en moi la patience, l'humilité et la foi. Tu es le Dieu qui transforme les larmes en semences d'espérance et les luttes en témoignages de victoire. Père, je t'invoque maintenant pour une transformation continue de ma vie et de mon cœur. Je ne veux pas vivre seulement de souvenirs de rencontres passées avec toi. Je désire être renouvelé chaque jour. Je veux que les douleurs que je porte soient transformées en apprentissage, que les peurs qui m'entourent soient vaincues par la confiance en toi, que les faiblesses qui m'exposent soient comblées par ta puissance. Façonne-moi comme le potier façonne l'argile, Seigneur. Je pense, Père, aux personnes de ma génération, des hommes et des femmes âgés de 30 à 65 ans, souvent fatigués, marqués par les pertes
pressés par les responsabilités. Combien rentrent le soir chez eux avec le cœur lourd, regardant leur famille, les factures, les rêves différés, et demandant en silence « Est-il encore temps de recommencer ?» Seigneur, visite ces cœurs introspectifs, souvent mélancoliques, et montre que ton amour est toujours capable de restaurer. Montre que l'avenir n'est pas perdu, que la vie peut refleurir et que, même dans les cicatrices de l'âme, il y a place pour un nouveau commencement. C'est pourquoi, Père, je t'offre mes inquiétudes, mes fautes et mes aspirations. Je consacre devant toi mes relations, mes décisions et le chemin qui m'attend. Je déclare, dans la foi, que je ne vivrai pas prisonnier du passé, ni paralysé par la peur de demain. Je choisis de vivre en te faisant confiance, Seigneur, croyant que tes promesses sont plus grandes que mes limites. Et ainsi, je termine cette prière par une déclaration de foi. Tu es mon refuge éternel, ma forteresse et la raison de mon espérance. Je me repose dans ton amour et je me lèverai demain pour vivre pour ta gloire. Rien ne pourra me séparer de ta grâce, et c'est pourquoi je termine cette nuit en paix, avec un cœur ferme et inspiré pour continuer le chemin. Amen.